Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Чермены хъӕуы ӕмӕ поселок Новоейы фӕзындысты ног рӕвдауӕндӕттӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ бынӕттон цӕрджытӕн сты ӕцӕг лӕвар. Цавӕр уавӕртӕ фӕзынд сабитӕн, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ дохтырты амындзинӕдтӕ райсын республикӕйы дарддӕр ис гӕнӕн дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн бынативгӕ медицинон комплексты руаджы ӕркаст ацӕуын. Спорты бӕрзӕндтӕм ӕрыгон хоккеисты командӕ Алайнаг барстӕ ӕвдисынц ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ. Радон хатт кӕм бацархайдтой, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Нацпроект «Демография» фӕлгӕты Чермены хъӕумӕ поселок Новое фӕзындысты ног рӕвдауӕндӕттӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ бынӕттон цӕрджытӕн сты ӕцӕг лӕвар. Сывӕллӕттӕн дзы специалисттӕ сарӕзтой аккаг уавӕртӕ. Ног бӕстыхӕйттӕ бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕппӕт дамгъӕты раз дзурын нӕма сахуыр сты, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй сӕ ничи амбулдзӕн. Чермены хъӕуы рӕвдауӕндоны бынат ис 110 сабийӕн. Нырыккон уавӕрты сын ныр амонынц скъоламӕ цӕттӕгӕнӕн программӕ. Очень даже хорошие условия. Спальня, спа. В те времена у нас и спальня, и игровые комнаты были вместе. А в наше, вот этот новый садик, тут спальня отдельно, душевые есть. Хъазӕнуат, музыкӕ ӕмӕ физкультурӕйы архайдӕн залтӕ, хӕрӕндон, дзаумӕттӕ ивӕн ӕмӕ суанг гӕрзтӕхсӕн блок. Сӕрмагонд лифты фӕрцы хӕрӕндонмӕ сисӕн ис уӕззау инвентарь. Ахӕм фӕрӕзтӕй сындӕггай ифтонг кӕнынц республикӕйы ӕппӕт рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Садик нужен был. Почему? Потому что те сады, которые есть, они переполнены, и реально, реально вот жители просто вздохнули. Алы сывӕллонӕн дӕр йӕхи конструктор, тетрӕдтӕ ӕмӕ чингуытӕ пайда сты хъомылгӕнинӕгты райрӕзтӕн. Новӕйы хъӕуы сывӕллӕттӕн ай у фыццаг рӕвдауӕндон. Ныййарджыты нал хъӕуы сыхаг хъӕутӕм цӕуын. Часть родителей нанимали вот нянек и так далее. Ну, было сложно. Было сложно, потому что частные, частные услуги, вы знаете, это очень дорого, а сейчас это все рядом, все контролируемо, рядом со школой, и очень удобно и подвозить детей. Раздӕры стандарттӕ фаг нал сты, ивддзинӕдтӕ цӕуынц горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты рӕвдауӕндӕтты. Социалон-экономикон райрӕзт нӕ регионӕн у фыццаградон хӕс. Социально-экономическое развитие Моздокского и Пригородного района. На это уделяется у нас особое внимание, поэтому и дальше мы будем работать для того, чтобы решать все проблемы. До конца года у нас будет введено еще три детских садика, два в городе во Владикавказе и один в Кизляре. То есть итого у нас по результатам года почти 2000 мест дополнительно дошкольного образования введено в эксплуатацию будет. Поэтому я считаю, это хороший результат и самая главная задача, которую ставит пред нами руководитель республики Сергей Иванович Меняйло. Курдиат раргом кӕнынӕн аккаг уавӕртӕ саразын ӕххуыс кӕны нацпроект «Демография». Паддзахадон программӕйы руаджы республикӕйы рӕттӕ нал ис. Ног бӕстыхӕйтты арӕзтадӕй уӕлдай ма ныр ис фадат зӕронд рӕвдауӕндӕттӕ рацаразын дӕр. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Бацархайдтой дзы куыстадон къорды архайджытӕ, сӕрмагонд уагдӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуырады управленийы уӕнгтӕ. Амыдта йӕ Сӕлбиты Зитӕ. Бакастысты сӕрмагонд разныхӕстӕ. Фӕнысан кодтой, уагдӕтты наркотикон буаргъӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдоны психологон иртӕстытӕ. Республикӕйы наркодиспансеры сӕйраг дохтыр радзырдта, ӕнӕ дохтыры амындӕй сӕрымагъзыл чи ахады, ахӕм буаргъӕдтӕ цы хосты ис, уыдоны тыххӕй. Сӕйраг нысан – наркотиктӕ парахат кӕнын, ма руадзын скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты хсӕн. Уый тыххӕй та ноджы фылдӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы сӕрмагонд басгӕрстытӕ. Се руаджы ӕнтысдзӕн бӕрӕг кӕнын фӕсивӕды хсӕн наркотиктӕ чи парахат кӕны, уыдоны. Ахсджиаг у ӕмбарын кӕнын, цы зиан хӕссынц, уый дӕр. Можно сказать, ситуация очень сильно меняется. Да? То есть сегодня появляются новые психоактивные вещества. Сегодня наркомания, она уже не та, которая была, например, лет 5 назад, лет 10 назад. И, конечно, мы должны успевать за этим, потому что вот та ситуация, в которую мы попадаем, мы ее должны опережать. Потому что вот сегодня возник вопрос и по ЛТП, да, то есть как бы их этот, и по недобровольной госпитализации. То есть вот эти вещи, конечно, надо поднимать, о них надо говорить, решать, и, конечно, ну, надо их как бы быстрее вводить. Дзӕуджыхъӕуы администраци фӕнд кӕны Къостайы проспекты рельсытӕ чи ивы, уыцы подрядон куыстуат фӕивар кӕнын. Милдзыхты Вячеслав фембӕлд компанийы минӕвӕрттимӕ. Трансойл бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ йӕ хӕстӕ нӕ сӕххӕст кодта. Уый аххосӕй цӕрджытӕ тыхсынц. Ныртӕккӕ бынаты фӕлварӕн хуызы трамвайтӕ ауагътой. Уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц ӕндадзӕн куыстытӕ дӕр. Благоустройство, когда мы закончим и когда пойдет наш первый новый трамвай? Середина декабря здесь будет сдана разметка дорожная. То есть уже... Середина декабря это 15 число, если я правильно понимаю. Да. Ноджы ма иу арт-объект срӕсугъд кодта Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иу. Нарты кадджыты бындурыл ныв фӕзынд Доваторы номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары къулыл. Уырызмӕг, Сатана ӕмӕ Сосланы сурӕттӕ снывӕфтыд кодтой гранты фӕрӕзты руаджы. Уый къухы бафтыд парти Иугонд Уӕрӕсейы социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм федералон ерысы ӕнтыстджын архайды фӕрцы. Сӕрмагонд сайты цӕрджыты хъуыд Нарты кадджыты фондз нывӕй равзарын. Афтӕмӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ разынд Хъаныхъуаты Умары куыстӕн. Мне очень приятно, что наследие его живо и что оно вот таким прекрасным способом воплощается в уголках нашей Родины. Конечно, хотелось бы, чтобы все имена наших именитых художников, музыкантов, писателей были известны, особенно подрастающему поколению. История этой графики, она довольно-таки интересная. Это специальное издание Нартского эпоса, и оно одно из моих любимых. Я думаю, что оно очень часто используется вообще молодежью, и оно, наверное, нравится и народу, раз его и выбрали. В своем голосовании мы сегодня с вами видим, это экспозиция к Нартскому эпосу 1975 года художника Умара Канукова. В дальнейшем мы, естественно, планируем продолжать подобные арт-пространства открывать, чтобы радовать жителей и гостей столицы нашей республики. Другие 4 объекта, которые были представлены, они также экспозиции из Нартского эпоса. Естественно, мы будем стараться в дальнейшем, чтобы они тоже нашли свое воплощение в жизнь. Секунду попрошу. Изначально обновил, да, а вот изначально он его рисовал. Проект цардмӕ рауадзыныл бацархайдта нывгӕнӕг Цӕгӕраты Давид. Йӕ куысты спайда кодта сӕрмагонд ахорӕнтӕй. Сӕ фӕрцы 10 азы дӕргъы ныв йӕ хуыз нӕ аивдзӕн. Масштаб для города впервые. Мы столкнулись с этим в первый раз. Не было понимания, как это все работает, но за пару дней буквально удалось нам выставить все оборудование. Мы сделали такую работу. Краски в данном случае это резиновая фасадная краска специальная. Я ее выбрал в качестве эксперимента, посмотреть, как будет она держаться на фасаде. До этого мы просто применяли акриловые краски. Ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ дохтырты амынддзинӕдтӕ райсын. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн бынативгӕ медицинон комплексты руаджы ис сӕрмагонд ӕркаст ацӕуыны фадат. Хӕдтулгӕтӕ ифтонг сты ӕппӕт нырыккон гӕрзтӕй. Ног комплексты цы ахъаз сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрвылбон дохтырты ӕнӕмӕнг ӕркастыл Гаглойты Алексей рагӕй сахуыр. Ис ӕм сӕкӕрниз, глюкоза йӕ туджы цӕмӕй хъӕугӕ ӕмвӕзадыл уа, уый тыххӕй йын ӕххуыс кӕнынц ӕрмӕст хостӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Пенсиисӕг цӕры Мызуры. Хъӕу у дӕрддзӕф, уымӕ гӕсгӕ йын ахъаз сты бынативгӕ медицинон комплекстӕ. Специалисттӕ ам лӕмбынӕг ӕркӕсынц адӕймагмӕ. У старика все время что-то болит, правильно? Ну вот и дай бог им здоровья. Вот они перед этим приезжали, молодцы, где-то почти месяц были. Уыйбӕрц дохтыртӕ хӕххон районмӕ ӕрцӕуынц. цӕуынц афӕдз иу хатт. Ахӕм у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уынаффӕ. Ис дзы маммографтӕ, флюорографтӕ ӕмӕ эндокринологон диспансеры кусджытӕ. Консультацитӕ сты лӕвар. Подавляющее большинство пациентов – это все-таки пациенты с сахарным диабетом второго типа, поэтому преимущественно жалобы на повышение сахара. Цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц боныхъӕд цавӕрфӕнды куы уа, уӕддӕр. Лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы алкӕмӕдӕр. Дохтырты нысан иу – сӕкӕрнизӕй рынчын адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Архайынц, цӕмӕй йӕ низ уӕззау фӕстиуджытӕм ма расайа. Уыцы процедурӕтӕй иу ретинопати. Зрение может сохраняться, а на сетчатке могут быть необратимые уже изменения, которые не сказываются на зрении. Чем раньше пациент осмотрен, пациент с сахарным диабетом осмотрен офтальмологом, тем раньше начато лечение и, соответственно, сохраняется зрение высоким. Комплекстӕ ӕрӕвӕрдтой бирӕфатерон хӕдзары раз. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй басгӕрст ацӕуой фылдӕр бынӕттон цӕрджытӕ. Хӕстӕг цӕрӕн бынӕттӕй та адӕмы ластой тагъд медицинон ӕххуысы хӕдтулгӕтыл. Это Верхний Сгид, это поселок Садон, поселок Галун. Там уже, вы знаете, после наводнения практически все. Это Верхний Зарамак, Нижний Зарамак, селение Тип. Вот там просто мы туда всегда выезжаем на нашем Алагирском передвижном ФАПе, но у нас сейчас там просто мост уже идет ремонт в туннеле, и поэтому пока вот мы людей оттуда подвозим своим ходом. Бынативгӕ комплекстӕн сӕрвылазон фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахаста пандемия. Уыцы рӕстӕг ӕркастытӕ нӕ арӕзтой. Абон рӕуджытӕ ӕмӕ риуты уавӕры иртӕст фӕстӕмӕ сног кодтой. Маммография у нас вообще в дефиците везде. Флюорограф не так часто. Здесь часто ломается в амбулатории флюорограф, поэтому приходится передвижной. Передвижной тоже часто ломается, конечно, к сожалению. Но выходим как-то из положения, находим время и проводим все эти выезды. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны алы районты дӕр кусынц дӕсгай медицинон комплекстӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ регионы ӕххуыс бакодтой 18 000 адӕймагӕн. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады рӕнхъытӕм Цӕгат Ирыстонӕй арӕзт дыууын сидтоны. Кадджын мадзал ацыд Намысы аллейы Советон Цӕдисы хъӕбатыр инӕлар Василий Маргеловы цыртдзӕвӕны цур. Хӕстӕгдӕр аз ӕфсӕддонтӕ ахуыртӕ цӕудзысты Псковы ӕмӕ Ивановойы дивизиты. Арфӕйы ныхӕстимӕ сидтонтӕ афӕндараст кодтой Стыр Ныхасы уӕнгты, Боевое братство ӕмӕ Афганистаны ветеранты советы минӕвӕрттӕ, уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Я давно хотел попасть в ВДВ, вот так получилось, попал, вот, ну, что сказать, я рад. Дальше посмотрим, может, в дальнейшем, может, контракт подпишу. Это элита российской армии, ну, с парашюта они прыгают и, ну, страну свою защищают, вот, прям вот как надо. Мы каждый призыв, который у нас есть, уходит в воздушно-десантные войска, мы отправляем с гордостью, с честью, с почетом с этого места. То есть здесь вечный огонь, дань уважения традициям нашим революционерам, аллея славы, дань уважения и памяти нашим старшим братьям, которые также отстояли рубежи нашей Родины. Ну и Василий Филиппович Маргелов – это дань уважения воинским традициям. Хъуыстгонд уӕрӕсейаг журналист Евгений Поповӕн уыд онлайн-лекци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журфакы студенттӕн. Дзырдтой нырыккон нымӕцон технологитӕ раст пайда кӕныныл, ног медиаэкосистемӕйы фӕзындыл, информацион хӕсты ӕууӕлтӕн дзуапп куыд дӕттын хъӕуы, ууыл дӕр дзырдтой. Студенттӕ сӕ фӕрстытӕн райстой бӕстон дзуӕппытӕ. Мадзал аразӕг журналистикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Цӕрикъаты Оксанӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Евгений Попов у Паддзахадон Думӕйы информацион политикӕйы, бастдзинад ӕмӕ технологиты къабазы комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Амоны программӕ 60 минуты. Эта лекция очень важна для нас, потому что в нынешнее время важно понимать, что такое пропаганда, знать ее, распознавать. Евгений нас научил распознавать пропаганду и не выдавать ее в эфир. Он сказал то, что сейчас ни газета, ни радио, ни телевидение никогда не пропадут. Главное нам научиться доносить информацию, не важно из каких источников. Важно, чтобы такой профессионал, каким является Евгений Георгиевич, он поделился своим опытом. Сегодня очень много информации, и вот этот хаос, как из этого броуновского движения привести это все в порядок. Спорты галуан манеж ӕрцыд зынгсирвӕзт, бӕлвырддӕр та уӕллаг уӕлӕдарӕс кӕм вӕййы, ахӕм бынаты. Ахӕм ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ацыдысты ирвӕзынгӕнджыты тактикон ахуыртӕ. Архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ завод Победиты зынгхуыссынгӕнӕн бархион къорды уӕнгтӕ. Пайда кодтой сӕрмагонд гӕрзтӕй ӕмӕ асинтӕй. Ӕдӕппӕтӕй ахуырты сарӕхстдзинад равдыстой 89 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууын авд иуӕджы. Бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр арт ахуыссын кодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады архайдӕй специалисттӕ разыйӕ баззадысты. Такие учения мы в течение года проводим регулярно, в частности, вот на объектах и образования, и объектах культуры мы в этом году провели уже 12 таких учений. Эти учения очень полезны и в плане отработки действий личного состава пожарно-спасательных гарнизонов, в плане организации работы территориальной подсистемы единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Мад ӕмӕ чызджы тох ӕвзӕр низимӕ. Хуыгаты Лана йӕ сывӕллоны хъомыл кодта иунӕгӕй. Цыппар азы размӕ сӕ цард цӕхгӕрмӕ фӕивта. Чызгмӕ рабӕрӕг кодтой сӕры магъзы рӕсыд. Дӕсаздзыд арӕхӕй-арӕхдӕр райдыдтой эпилепсийы фӕстиуджытӕ. Иртӕстыты фӕстӕ дохтыртӕ загътой, хъӕуы операци кӕнын. Ӕрӕджы йӕ Бурденкойы номыл центры Мӕскуыйы скодтой нейрохирургтӕ Челдыты Зауырбег ӕмӕ Сария Агрба. Ныр Аннӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы зынаргъ реабилитаци. Мӕскуыйы цалдӕр клиникӕйы цӕттӕ сты хурӕнгӕс чызджы сӕхимӕ райсынмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бинонтӕм нӕй. Аннӕйӕн ӕххуысы реквизиттӕ уӕ бон ныртӕккӕ у фенӕн уӕ телеэкрантыл. Хоккейон командӕ «Алайнаг барстӕ» равдыстой радон ӕнтыстдзинад. Ацы хатт Армавирӕй Ирыстонмӕ сластой бронзӕ майдантӕ. Уым сӕрмагонд турниры ӕвзонг спортсментӕ фӕуӕлахиз сты цыппар хатты, фӕлӕ, хъыгагӕн, булиттӕм гӕсгӕ сын рамбулын нӕ бантыст. Уӕвгӕ, ӕрхӕндӕг нӕ кӕнынц сӕхи равдисын ӕмӕ фыццаг бынат райсыны фадат сын уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Зын тактикон нывтӕ, арӕхстджын архайд, сӕрӕнхъазт, алы тренировкӕйы дӕр бӕстон архайд. Ихыл быргӕйӕ фӕллад уадзынӕн ӕрыгон спортсментӕн рӕстӕг нӕй. Цӕмӕй командӕ фӕуӕлахиз уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕмгуыст кӕнын. Это был самый лучший турнир, потому что я получила лучшего вратаря. Это мне дало как-то очень много хороших эмоций. И я могу сказать своей команде спасибо за то, что у них такая была защита. Дзӕуджыхъӕуккаг Алайнаг барсты сӕрӕнгуырдтӕ ӕрӕджы бацахстой ӕртыккаг бынат Армавиры турниры. Ӕхсӕз хъазтӕй рамбылдтой цыппар. Фӕстаг дыууӕ фӕхӕрд сты булиттӕм гӕсгӕ. Ерысты кӕронбӕттӕн дыууӕ хъазӕджы райстой сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Наши мальчики выложились на 100%, сами не ожидали мы, если честно, такого результата. Наш тренер превзошел все наши ожидания. Вот, ни одну игру мы не проиграли в основном времени, только по булитам. Это очень достойно. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ лӕппуты уӕлахизмӕ разӕнгард кӕнын нӕ фӕхъӕуы, зӕгъы Барсты тренер Юрий Черных. Ӕвзонг хоккеисттӕ дарддӕр кусдзысты сӕ техникӕйыл. Уыимӕ тагъд рӕстӕджы республикӕйы фӕзындзӕн ихылбырӕн ног фӕз. Хуыздӕр уавӕрты та ног бӕрзӕндтӕм хизын уыдзӕн ӕнцондӕр. Будет зал ОФП, зал, где мы будем играть в баскетбол, футбол, так как это тоже важно для нашего развития, а не только хоккей. Бросковые зоны, ну и так далее. Ну и сам лед другого качества будет и позволит это выйти нам на другой уровень. Я думаю, что это начнется новая история в Владикавказе, связанная с хоккеем. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртыккаг бынат ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу, фӕлӕ лӕппутӕ тырнынц хуыздӕр суӕвынмӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Ацӕудзысты Ессентукийы фынддӕсӕмӕй ӕстдӕсӕм декабрмӕ. Уырны нӕ, ацы хатт фыццаг бынат алайнаг франкты кӕй уыдзӕн, уый. Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.